A Dehbiya, semmeḥ-iyi, atan ufiɣ-d tawwurt telli dɣa kecmeɣ-d. Anta ta kemmini? Mreḥba yes-m, ur kem-ssineɣ ara. Nekkini, nekk ur yi-tessineḍ ara nekkini. Nekk isem-iw Fatiḥa. Nekkini d tameṭṭut n Maǧid. Maǧid? Maǧid, argaz-iw? Maǧid argaz-im, ih. Asmi d-teddiḍ d tislit ar ɣur-s, nella akkenni déjà. Tura ass-agi ruḥeɣ-d ad m-ḍelbeɣ ssmaḥ a Dehbiya, semmeḥ-iyi. Yeǧǧa-yi. Almi d tura imi yi-yeǧǧa i d-mmektaɣ d acu m-xedmeɣ. Almi d tura i walaɣ acḥal qerriḥ lḥal ziɣen argaz mi ara iruḥ ar tayeḍ. Semmeḥ-iyi di leɛnaya-m a Dehbiya. Arǧu, arǧu ad qqimeɣ, arǧu. Arǧu yezzi leɛqel-iw. Semmeḥ-iyi di leɛnaya-m a Dehbiya. Lameɛna, ḥader ad tɣileḍ d idrimen i d-ruḥeɣ ad m-ḍelbeɣ. Xaṭi, xaṭi. D tiǧǧin i yi-yeǧǧa, almi d tura i ḥusseɣ d acu m-xedmeɣ. Almi d tura i d-ukiɣ. D lɣelṭa i xedmeɣ meẓẓiyeɣ lawan-nni. Semmeḥ-iyi leɛnaya-m. Semmḥeɣ-am. Semmḥeɣ-am, maɛlic, ulac d acu yellan. Ruḥ kcem s axxam-im f yiman-im. Meẓẓiyeḍ. Ad tuɣaleḍ ad d-tafeḍ argaz nniḍen. Semmḥeɣ-am, tura yeǧǧa-yi ula d nekk. Ur iyi-d-uqiɛ deg-s, ur t-id-uqiɛ deg-i. Tura aql-i ttdibruyeɣ, ttɛiceɣ nekk d Malika. Ruḥ, kcem s axxam-im. Lameɛna, mačči ḥaca annect-agi i yellan, yella wayen nniḍen. Sɛiɣ taqcict yid-s. Deg yiwen useggas i lulent nettat d Malika-inem. Asteɛfu ciṭ a Malika, ad d-tfeḍreḍ. Ur lluẓeɣ ara, ṣaḥḥa ɛyiɣ. Ɛni ur teẓriḍ ara taqsiṭ yeḍran? Truḥ-d yiwet tmeṭṭut ṣṣbeḥ-a, tenna-yi-d belli d tameṭṭut n baba-m. Ah, yessen-itt uqbel-iyi. Yerna tesɛa yid-s taqcict d tizya-m. Teɛya tettru, teṭṭalab-d ssmaḥ. Ad teqqar: "Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi", nniɣ-as: "Semmḥeɣ-am. Acu tebɣiḍ ad xedmeɣ? Ayen iɛeddan iɛedda. Ma d baba-m ssneɣ-t, d bu tlawin." D tidet ayakka neɣ d targit i ttarguɣ? Mačči d targit, d tidet, umneɣ-tt, teɛya tettru, teɛya teṭṭaleb-d ssmaḥ, yerna tugi idrimen, tugi. Ṣafik nekkini sɛiɣ weltma. Weltma tuffirt. Ih, tesɛiḍ weltma, mi ad d-truḥ ad tt-tissineḍ. Ur ttɛeṭṭilent ara, ad d-truḥ deg snat yid-sent. Merḥba yes-kent. Ha, tura mačči dagi ad neqqim, da wagi d agaṛaǧ wagi. Lḥu ad nali d asawen ar uṣalu. A yemma, d weltma tagi! Ad temcabim! Ass-a d takniwin! Isem-im? Isem-iw Tinhinan. Yeskaddeb-aɣ-d baba a yemma, leɛmer deg ddunit i ɣ-d-yehder baba fell-akent. Am kemm am yemma-m, leɛmer ẓriɣ deg ddunit-iw sɛiɣ weltma. Leɛmer ẓriɣ deg ddunit-iw taqsiṭ am ta aya. Ula d nekk. De toute façon, kini ruḥeɣ-d kan ad werteɣ agaṛaǧ n baba, ah. Xaṭi, ur twerrteḍ ara agaṛaǧ. Agaṛaǧ n weltma-m Malika. Baba-m mazal-it d lḥegget. Tesɛa lḥeqq ad truḥ ad texdem deg ugaṛaǧ n baba-s ula d nettat, mi bac akkenni ay tesmiddiɛ akka fell-am tbibit, non? Axaṭer ur tzemreḍ ara ad twerrteḍ abeɛḍ ur nemmut ara. Baba-m ur yemmut ara. D baba-m kemmini weḥd-m, deg wasmi iruḥ ur iyi-d-iceggeɛ duṛu. D baba-m kemmini, nekkini mačči d baba. A yemma, ahat tsemmeḥḍ-as i baba, lweqt-agi atan. Amek ara yili lakked snat tlawin, yesɛa-d snat teḥdayin deg yiwen useggas, deg yiwen waggur même, ɣelbeɣ-tt s yiwwas teqcict-agi. Nettat tlul am ass-a, nekk luleɣ azekka-nni. Kemm tluleḍ le 23 mai, nekkini luleɣ le 24 mai, ɣelbeɣ-kem s yiwwas. Semḥemt-iyi, ndemmeɣ. Ayen iɛeddan iɛedda. Tura ma d iḍelli imi d-ruḥeɣ, ad m-iniɣ kan tidet, xelɛeɣ. Yewɛer mi ara tesleḍ argaz-im teddiḍ-d d tislit ar ɣur-s, yesɛa tayeḍ-nni ur teẓriḍ. Yewɛer. Ma akken diɣen i yi-d-tenniḍ tesɛa taqcict yid-s, xelɛeɣ. Ma d tura, tura dayen, ayen iɛeddan iɛedda. Acu tebɣiḍ ad txedmeḍ? Tura taqcict-agi tlul-d, tella. Acu tebɣiḍ ad txedmeḍ? Ur tufiḍ d acu zemreɣ ad xedmeɣ. Tura, lukan d argaz lɛali, ur s-ttsemmiḥeɣ ara. Imi deg wasmi d-yekker ala d tilufa, ur d-tuqiɛ ara lmeɛna deg-s. Netta atan deg umkan-is, nekk aql-i deg umkan-iw. Netta atan d tlawin-is, nekkin aql-i akked yelli. Ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Si zik akka i d lɛadda, taqbaylit teṣber yal ass. I yebɣun yusa-d, i yebɣun yeḍra, teqqim tebrek f dderya-s. Argaz mi tewwi lɣerba, yettu ula d yemma-s. Anda yedda, yeǧǧa dderya. Anda telliḍ, a bu tissas?